Si Topan ngasih kresek sama gua, kira-kira isinya apaan ya? Nah, mana gue tahu lagi tuh bocah kagak ngapa kagak dibawa ya? Itu dia, bagaimana kalau kita buka? Ah, ya udah kita buka aja. Oke. Lo yang buka dah. Ya, paling apaan isinya? Apaan paling nggak? Snack. Iya. Waduh, ujung busrak. Yaudah deh. Yaudah, ini buat lo aja, Bro. Biar yang digigit sama vampir. Gigit. Buat lo aja, Pak. Min, Kenapa? gue nih kalau dagang minyak wangi kagak laku, Usman mau ngasih gue lagi buat usaha yang lain. Apaan? Paling kali sarung paling gue dimodalin. Sarung. Wah, Min, ada pelanggan. Itu namanya rejeki nggak ketukar. Iya. Ah, samperin ah, kali aja dia mau beli ya enggak? Oh. Mau beli parfum kagak kok? Lumayan nih, murah-murah, wanginya mantep. Oh, Paris punya, lumayan buat ngewangiin badan. Rim, asal tahu aja. Ngomong-ngomong ini Singko dari tadi kagak pegel apa ya tangannya dari tadi. Kita pulang aja deh yuk ah. Kita cari pelanggan lain yuk. Diem aja sih. Kalau diem, Bu. Yuk. Ya. Bang Salim, Bang Samin. Bang Yaben. Mana sih tuh bocah? Lah, ada yang manggil perasaan. Bang. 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 Siapa yang manggil? Bang, ini di atas. Ini di atas, Bang. Buset, bujuk buneng. Lah. Lu ngapa jadi manggrok di situ? Gini, Bang. Masya Allah. Tadi kita dikejar vampir. Terus kita naik, nggak bisa turun. Aduh. Lah emang vampir apaan sih? Yang tadi yang ngomong. Rim. Kenapa? Singkongnya udah kagak ada. Lah cepet banget hilang itu orang. Enggak ngapa-ngapa. Ini bocah sian nih. Ditolongin. Ayo, Tong, turun, Tong, turun, Tong. Ditolongin sih. Tolongin. Oh, Aduh, Pan, anak papa ngapain sih? papa, anak papa, anak belegedun. Deh. Emang kenapa sih? Ah? Tadi Ana dan Topan ngeliat vampir. Makanya Ana itu manjat pohon. Kita nggak bisa turun. Ya nggak Topan? Iya. Jadi ngelihat tapir. Vampir. Emang apaan sih itu? Gue juga gak tahu. Yang begini-begini. Udah, lu ah ngomong lu. Udah besok jangan naik pohon lagi ya, kita pulang ya. Ayo, pulang. Ayo. Ah, itu lihat sini cepetan. Tuh. Calon mertua lu lagi olahraga. Ayo. Kagak mau emak. Ih, ayo. Emak tuh kasih yang terbaik buat lu tau Iya, tapi kagak mau sama si Mehmet. Ya tenang aja, Mehmet. Aduh. Wih, lihat. Olahraganya olahraga orang kaya. Iya, Mak. Shh, Jenuk. Jenuk. Ganggu bahaya, lagi tarik napas ki. Tuh napasnya nyonglos-nyonglos ke priben. Aduh, Mertua lu olahraga orang kaya. Mbak kayunya apa sih? Ganggu bahaya lagi yoga ki ya. Lagi ada sana apa sih? Ini loh calon mantu Jenuk. Terus kenapa gue? Anak ayah yang paling cantik. Iya, Ipe cantik orang diragukan mending kayak gue pret. Kenapa Mbak Kayunya apa ki? Ah, pura-pura nggak tahu lagi. Tadi itu kan si Mehmet abis ngasih ayah perhiasan. Hah? Batu permata. Katanya sih untuk Ipe. Iya kan, Pe? Iya, Mama Ke. Tadi emang dikasih sama Mehmet. Hah? Waduh, pelanggaran. Ipe dikasih perhiasan, Mama ke Korea. Blegedes anak enyo. Ah, terus ke priben. Priben Mbak Kayunya. Wah, Kalau lu nggak percaya, ayo lihat di rumah gue. Iya, nggak usah dari sini. Nih, lu tuntun mertua. Ya, Bisa jalan sendiri kali, Mak. Apa sih? ayo cepetan. Ayo, Ayo, pegang, pegang. Ih, Mak. Ih, ayo ah. Mak, ya Allah. Dipiritin dulu. Yang mahal-mahal buat Memet Deheo. Yang murah-murah buat Mamake. Biar kata dikata anak berbakti, tapi gue tetap dapat lebih banyak. Waduh, kok kotaknya beda? Lah, ini mah pesanan tadi. Ya elah, perhiasannya mana? Ah, ini mah ketuker sama yang gue kasih ke Mami Lela ini mah. Elah, gimana ini mah kagak jadi orang kaya, Memet Deo. Aduh, pakai ketuker segala lagi. Aduh. Bengkak. Asal tau aja, lu lagi ngapain nangis sesugukan begitu, ha? Aduh, kagak malu apa sama badan lu tuh. Lu kalau nangis kayak toren bocor. Bodoh amat ah. Kagak ngeliat orang lagi menduka cita apa? Ah, Cerita menduka cita. Bodoh amat. Anak dangdut ada juga lo. Met. Ada di bakul. Tuh, salam. Bang Samin, dapat pulang dulu. Bang Samin titip nih. Oh iya. Ana juga mau pulang. Takutnya Encang Somat nyaring Ana. Ya udah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, Pan. Beda ya. Iya, ponakannya Ustadz Somad rambutnya keriting ya. Mirip sama lu. Ustadz Somad. Lu, ini rambutnya keriting. Gua Bibir lu. Gua. Ini ngeromong-ngeromong. Ngomong-ngomong. Ah, mendingan cetrekan daripada ngomong-ngomong. Maksudnya gue tanda tanya nih, si Topan ngasih kresek sama gue, kira-kira isinya apaan ya? Ah, mana gue tahu lagi tuh bocah kagak ngapa kagak dibawa ya? Itu dia, bagaimana kalau kita buka? Ah, ya udah kita buka aja. Oke. Lo yang buka dah. Ya, paling apaan isinya? Apaan paling nggak? Snack. Iya. Waduh, ujung busrak. Lu kan nggak ngapa-ngapa kan? Kagak mimpi, gua kagak mimpi. Nggak mimpi kan? Waduh, Min. Ini emas semua nih kan? Waduh, Lin. Ini kalau kita punya emas segini banyaknya, Iya. ini kalau kita ngopi di warung, warung-warung kita beli. Bagaimana nih? Tapi ini halal kagak? Sekarang begini dah, bagaimana kita kasih tahu Pak Ustadz aja? Ya udah, mendingan begitu aja dah. Ah, daripada kita ntar bermasalah. Masuk, masuk, masuk. Yuk, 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 yuk. Ya. Kenapa? Ya, terus ini taruh di mana? Ya, gampang, di sini nih. Gimana? Iya, taruh di mana? Di kolong, di kolong, di kolong, di kolong. Oh iya. Di kolong, tuh, naik dong. Masuk. Kagak usah diangkat lah, orang bisa. Aman di sini, aman. Aman. Ya, kalau gitu kita kasih tahu Ustadz yuk. Ayo. Ayo, Pak. Pak, Bapak mau kemana, Pak? Kayak orang bingung gitu, Pak. Bapak lagi sakit ya, Pak? Iya, Nak. Bapak belum makan dari semalam nih. Ya udah, sekarang Bapak mau kemana? Ke Rawakodok, dekat kuburan Cina. Ya udah ya, Pak. Kalau gitu saya antar aja. Makasih ya, Nak. Maaf, Pak. Makasih ya, Nak. Udah nganterin Baba pulang. Udah beliin Baba nasi. Sama-sama, Pak. Kalau gitu, Ayo pamit ya Pak. Mau narik lagi. Bapak sehat-sehat ya. Makasih ya, Nak. Iya Pak, permisi. Ya. Mami Lela, tolongin Badai. Tadi Badai Selang Sultan. Lihat aja, vampir. Wey, hari gini mana ada vampir-vampir? Kagak ada. Masa nggak percaya sih sama keponakan kesayangan Mami Lela? Badai Selang Sultan. Siapa maning gue anaknya lu? Mami Lela yang cantik. Memet mantu ayah paling ganteng. Mak apaan sih, siapa juga yang mau sama si Memet? Mantu, Jadi begini nih. Bukannya nggak cinta sama anaknya, tapi ada salah paham. Kresek yang Memet kasih ke Mami Lela itu ketuker, salah kasih Mami Lela. Maksud lu tadinya bukan buat mau ngasih gue? Ya begitu ceritanya. Jadi ini Memet kesini rencananya sih pengen tuker lagi plastik kresek kayak gitu Mami Lela. Oh nggak bisa, Met, nggak bisa. Itu udah ada di tangan gue dan udah nggak bisa diambil lagi, ya? Bakayune, kan gue Memet balik dulu. Bentar. Kantong kreseknya itu yang ditaruh di pojokan kan? Iya, kok lu tahu? Ya tahu lah Mami Lela. Ada di lu? Bukan. Tapi sekarang ada di Topan Mami Lela. Apa? Iya, beneran. Oh, ada di Topan. Iya, berarti tuh perhiasan ada sama si Fatime. Gua bakal labrak tuh janda miskin satu. Lu kede, lu ora terima bakayune. Ayo labrak. Ya udah, ayo. Astagfirullah.